Aduh, hidup begini amat ya. Duit kagak punya, rokok kagak punya, apa-apa kagak punya. Ah, nasib, nasib jadi pengangguran. Enak sih enak, cuman kalau lagi begini, setan juga ogah nemenin kita kalau lagi begini mah. Ampun, gua mah, aduh, aduh, aduh. Mana ini ya? Ya, bocah kagak tapi tegas datang. Aduh. Ya. Ngapa sih lagi ngaluk aja? Hah? Ya kalau gua, Pang, apa aja kagak punya, Pang. Duit ya kagak punya. Ya rokok ya sudahan. Sepotong juga kagak ada, Pang. Kalau lagi begini mah, Pang. Kali lu ada kerjaan gitu. Nah, Mon, kebetulan. Lu bener mau kerja? Hah? Ya bener kan, Pang. Gua mau. Kalau ada mah. Tapi bener kagak? Ada nih kerjaan. Ngapain? Jagain topi no di perapatan. Kerjanya gimana? Gampang. Tapi agen masih masuk? Ya, sekarang juga masuk. Gaji-gaji sistemnya gimana tuh gaji? Semau lu kalau gaji. Mau kagak? Enak juga ya. Iyalah. Udah boleh deh kok begitu. Oh, Mau. gua kasih tahu caranya dulu Iya. nih. Ini kan caranya lu jagain topi nih. Lu sila di perapatan. Heeh. Heeh. Topi taruh depan lu tuh sila tuh. Nih begini nih. Tuh begitu. Asal ada orang yang ngasih, Heeh. terima. Heeh. Cuman kalau kagak ada yang ngasih jangan maksa. Heeh. Ya. Iya. Itu begitu tuh. Mau di perapatan. Sekarang gua tungguin di sono ya. Nah, gue suruh naruh topi. Topi itu gue taruh, gue nya sila. Kalau ada orang ngasih, dia suruh tanggapin, tapi kok kalau ngasih ya jangan maksa. Ya itu mah gue suka pengemis sama papang. Ya iya, itu mah gaji semau gua. Udah gue sakit kuning, sompret juga kadang-kadang. Ah, ampun, kamu gantung diri aja gue mendingan dah.